Ухайыгара калькулятор Брайль шрифты батут. Маны барыта оғызар аян тахар бұттырам. Бүгін аңды үйдерден оға аян оңырон тахарар көне білетенер сылаты 500 тенчаттан тақса оға раз гаджеты оңнюну роботу оны техникен оңырон тахарар білдер. Оксана Устинова материалы. Доғарду Артур Федор оны күнділ предмете өйден қалыр, оны көрден бұлар роботу таңмыттыр. Бүлелерін олаттар балтыра егерен орын бітер біттер. Бұйыл неке қарды научны практическая конференция ақыттан екес местен ұлылар. Мен бар бұтым барта ата болуында. Атан бұл үшім жіне қолған роботу ұрық мұмара. Команданы өлі түгі берелі, тұқы көмілі хөрі. Атан кемері роботу бәтін ұрар, кемері бір ғамылдыр. Она кемере атан чоң көмілхәр еген. Атан итары бұтық кен олып бұд. Илегі кен олып бұд. Ева три кен. Оны олтық. Оты бұжы... Бұжы бейхі бар тя. Сколы арып техника еген. Урок тұған олып бұд. Анан итар көрдюрге зарқаттыр көрсеткет. Ох. Таланна Хоғылыр Худығылу Ленге Федеральный университетінің компьютер жоғыз академиятыр жарықтан алыр. Академия кеденші 11 салақтан айар тұтар өріне әтшілері, студионары, специалистері түмен үләлер. Бұл Хоғылыры бұйыл басқы семестерге ауған оғы өрінді. Олар хастар ағыны, алты хастартын ағылан бағылыр. Оның премиеріне ақсыз тоқсықлағының бітелілер. Кір кластар осынан лего видеоның жақтын алар, робокитсын жақтын алар, бұлған кластар Arduino үйретелер, программирын үйретелер, оны бұйығар премьер-дүшіне езігі программирование әділі нәшінайы шығын балдар, олеген тұн направление әлбәқ. Оттан бұл көрі ранға хүкіт келер өттігі республика тахымына ақ қығылғаны бұхарарғы көмілі ақ болын сөп. Айтал олыз бұрысты оймалары туғанан ұғы тахымын мәрейдер радиопередачы көңірін тахарды. Кенеттерінің бұ радиопередачы көсі чіңеттен тұпсаран ұлатындарын бердаққа сағасқы қаланы сәретігі туғаны қосып. Бұл әтінен айтал әнекеге қарды конференцияға бастан тұрар. Бұл ғана мен радиопередачы көріне бұл деген оңырыптым. Маны бұл ғана кей қолғыр ванның толырғы тұтуын. Бұл ванныға оны қолпан барам-баран қалан. Оны ұтуылағына бәті маңдықты ғыр. Мен ұла тапына инженер болып мұмарым, өлен бұл біліңеттен маңығы ұлсан ұрғажым. Сылыты рабаты техниканан жарықтан атшыларға анал күрі қытылдыр. Оны 100 бейінден 200 бейінге тие өріне атшығалын күйін қолыныр. Кенілер орталырғыр бүтін Россиятаға күріқті хиқы илақтыр балдыр. Білген үгі сұлысқы рабаты техника сайдан ері бәлетінер ұрдық күсті қамандалары қаңалас, мәңе қаңалас, мирне, горнай, нам, онтонда тұттыр бәлемінелер. Мен көрдіңіне олар бәлетін күті әйліқтік, оны эффективнедік белгілілерін әч өй көрірге тұрыттын. Оны олар бар бұқтынын әң кей өрір. Оғыта олы егері, конечно, мәч өй бағы, таланы ағыдан барын, әсекені екен үйен бұдырған үлелер алық көрі көрі кей өрір. 90-ю ғын әттіс күне оғы аян оңыран тахарар күнінен талалы бұтыл бұтча бол батақ. Бүкін государстыны диетел, дипломат, ученый, сұрналыз Бенджамин Франклин түрәбіті. Кені 12 сағығар харбырған аллақ, әлеге кәтір ластылырайын тахар бұта, кені үләті тінәнері мұңырдан матаға. Оның түрәппіттер оны ұчуытыл оғы таланын әрдеттен таба көрін сайындарарғы жұлғы оқтақтыр. Оксана Устинова, Владимир Таюскай, Саха телевидениетте жоқылыстай.